hurō ana ngā kura kaupapa Māori, pēnei i te Kura Whakapūmau i te Reo Tūturu ki Waitaha, ki te whakaputanga mai o te pūrongo a te Taraipiunara o Waitangi e whakatau ana i te whatinga o te Karauna i ngā mātāpono o te Tiriti o Waitangi. Ōku whakaaro, ā, i te wā i, i noho tahi mātou ko te whāiti ki te titiro ki ngā āhuatanga o te pūrongo, ā, ko taku pātai tuatahi, ā, ki ngā ūpoko, ki a Papa Hohepa Campbell, ki a Whai Kathy Dewes, ā, me taku pātai, He wikitōria tēnei? Ka whakautu mai rāua, mātou i te tēpu, āe, he wikitōria tēnei. Nā reira, he wikitōria tēnei kei te tino kite i te hē o te kāwanatanga, o ngā āpiha o te Tāhuhu o te Mātauranga. Ko Merita Waitoa Paki te tumuaki o Te Kura Whakapūmau, ā, ko ia hoki te māngai mō Ngā Kura Kaupapa Māori o Te Waka a Māui ki Te Rūnanga Nui o Ngā Kura Kaupapa Māori o Aotearoa. 62 ngā kura pēnei i tōna kura kei raro i te mana o Te Rūnanga Nui. Kua kite mātou i tā rātou i roto i tēnei pūrongo, ka tino kōrero mō te hē o te kāwanatanga, ngā pūnaha whakahaere, ā, i hē ngā āpiha o te Tari Mātauranga o ngā tau ā, i mua, ā, tae noa ki tēnei wā tonu, ināianei kei te, kei te tino kite atu i te hē, i ngā mahi takahi tikanga, takahi i ngā whakaaro o tēnei kaupapa ātaahua, arā, ko Te Aho Matua. Nā reira, Āe, he wikitōria tēnei e hākoakoa ana mātou o ngā kura kaupapa Māori Aho Matua. Āe, i te mea kāre rātou e paku whakaaro, kei a mātou ō mātou ake whakaaro, ō mātou ake whakaritenga, ahakoa ko mātou kei te kī, kei a mātou ngā wheako, kua tipu ake i roto i tēnei kaupapa e eke nei ngā tau, ana kei te haere tonu. Nā reira, āe, i āhua waimaria, i āhua tumeke hoki, Ki te rongo kua tautoko mai ratou. He pou a Ani Wainui ki te wharekura o Arowhenua. Nōna te kura i whakatū i ngā tau 80, ā, koia hoki te tumuaki tae atu ki te tau 2017. He kuia ngākau tapatahi ki te whakawhanaketanga o ngā kura kaupapa Māori Aho Matua. He nui ngā take, engari aua atu tērā, kei te mōhio mātou i tō mātou kaupapa, ana kei te kaha tonu ki te kawe tērā. Ko te raru kē ki tōku nei whakaaro kei te whakararu tonu te tāhuhu i a mātou. Kei te kī tonu kāre taea, nē, kāre taea mātou te whakahaere i a mātou, te whakarite i a mātou. Kua tae ki te wā pea me mutu tērā whakaputa. Me mutu tērā whakaaro i te mea mōhio pū mātou ka taea e mātou. Ka kite i ngā, ngā pūrongo a ngā tamariki e hipa nei, kei te ora pai ngā whakaritenga o ngā kura kaupapa Māori Aho Matua. Nā reira, me whawhai tonu, koina kē, me whawhai tonu. I te mutunga o te rā, e whakawaha ana i ngā āwangawanga. I te mea, e mōhio ana tātou, i roto i te 30 tau e whakatupu ana i ngā tamariki i te Kura Kaupapa Māori, te nui o ngā hua kua puta i ā tātou tamariki. Ka tū pakari, ka tū māia rātou mō ō rātou iwi. Ko Zana Douglas Karauna te tumu o te wharekura o Te Kura o Te Koutu ki Rotorua. Ko ia hoki tētahi o ngā raukura me te mōhio pū ia i te huarahi e hiahiatia e ngā kura kaupapa Māori te takahi i te ara o te mana motuhaketanga me te tū rangatira i roto i ngā mātauranga kaupapa Māori. Kua roa nei ngā kura kaupapa Māori e tū ana, ā, nuku atu i te 30 tau ināianei e poipoi, e āta poipoi ana i ā tātou tamariki, ā, e mōhio hoki ana kāore e tino manaaki nei i ngā kura kaupapa Māori, i ngā tamariki, i ngā kaiako, kaiako kei roto i ngā kura e mahi ana. Ki ōku nei whakaaro, ka whatia rawatia ngā mātāpono o ngā kura aho matua, o ngā kura ā-iwi, o ngā kura kaupapa, o ngā wharekura, ā, ki te kawe tonu tēnei kāwanatanga i, i tērā whakatau ki te tango i ngā mātāpono o te Tiriti. E whakapono ana ahau ka raru ngā kura Māori katoa. Ko Aaron Kōpū te tumuaki tuarua o Te Wharekura o Te Kaokaoroa o Pātetere. E whakapono ana ia he hua ka puta i te pūrongo a te Taraipiunara ka taka ki ngā kura katoa kei te rāngai mātauranga kaupapa Māori, ā, tae mai ki te kura o Te Koutu ki te whakawhanaunga atu ki ngā rangatahi o tōna kura. Me pēnei pea taku kōrero, kura ā-iwi mai, aho matua mai, kura kaupapa mai, wharekura mai, e rua, e rua. E whakapono ana au kei runga mātou i te huarahi tika. Ngā kura Māori, ā, kei te kitea tonutia ngā hua o ēnei kura. He nunui ngā hua e puta ana, ā, mātauranga nei, hāpori nei, hākinakina nei, ā, he nui ngā hua e puta ana i ngā mahi ngā kura kaupapa Māori. E mea ana te Taraipiunara ka roa te wā ki te whakatū he mana mātauranga Māori motuhake. Nā reira, me mahi tahi te Karauna me Te Rūnanga Nui ki te whakamana i ngā kaupapa here pēnei i te tūkanga ki te whakatū he kura kaupapa Māori hou, ka rua, ko ngā rauemi e kaha tautoko ana i te marautanga o Te Aho Matua, ka toru, ko te whakamāherehere o te whakatipuranga o te tokomaha o ngā tauira ka kuraina ki ngā kura kaupapa Māori haere nei te wā, ka mutu ko te waihanga ko te whakatika whare kura kaupapa Māori. Ko tāku tonu, me kaha tonu tā tātou whakaputa i te reo Māori, i te mea kāore tonu i te tino rere pai, nā reira me kaha ngā whānau, ngā kura katoa ki te whakauru te reo Māori ki roto i ngā whakaritenga katoa. Kua tae ki te wā pea me whakatū tētahi pānui me kī, Kaua e kōrero Pākehā mai i tēnei wāhi, nē? Kia mau pū ai tō tātou reo. Ko tātou, ā, ko koutou, ngā, ngā taiohi, ngā tamariki rānei, mō te reo mō anamata, nē? Mēnā ehara ko koutou, ka aha? Nā reira, me kaha tonu mātou, ngā pakeke, ki te hoe i taua waka ki te karo i ngā wero ka puta mai i te tāhuhu i ngā wā katoa. Ko tā mātou kei te kite atu, ā, whakatū mai i tō mātou ake ara, kaupapa ara Māori, ko Roa Whaikewhi mā, ā, Te Matakāhuki, ko rātou tērā e whakahau ana anei te rongoā. E mōhio ana mātou he aha te rongoā. Ko te mataku o te Tari Mātauranga o te Kāwanatanga kia tahuri mai ki a mātou me te whakaae ki tēnā. Koina, ana kei te rongo i ēnei rā tonu ki ngā tohe, ki ngā tohe, ki ngā pakanga nui, ā, ki ngā mahi whakahawea o te Kāwanatanga ki a mātou te iwi Māori. E ai ki ngā tatauranga o te Tāhuhu o te Mātauranga, he tata ki te 7,500 o ngā tauira kei ngā kura kaupapa Māori o te motu. Heoi anō, kāore ēnei whika i te whakauru i ngā tauira kei ngā kura Māori, pēnei i ngā kura ā-iwi. Ka mutu, ko te mahi tonu mō ngā rangatahi o tēnei kura he whakapūmau ki te reo Māori tūturu. Shakayla Andrews Alapaki, Tahu News.